mayambo ahanba makthada kanglele pungori channel gi makedagi bisok khairakpamna taram nokchari channel asina ngasisu tabada ki tujungba phawraba subscribers nga thabira powari ama mayamda kudol tamjage haiduna poduna laksari wari asi lithok charapa matamda soikiba langkiba kaya yarabosu mayamna nusibiduna ngakpiu haiduna hajari aduga amana channel asibu mapung phanba matamda saruga biboina adomadamna like amadi subscribe share to biram haiduna jari subscribe to matamda bell icon su on to biram mathangi wari thaglapa matamda adomadamgi phone da phangna bagidamakta adudi wari se hongna batokjaraki thaudo singa sidagina sahi mari muki mamangi wari ma khapni ai giming purnanda kawi thaudo du ukhiba mayam pumnamak singa dwai ngasi maksu kawba matangamdana laire ai sima sagi soiba lagi tingi nusi khara su lejabani aduna lagi tingi kekeno khara su phazilaga maiba khang hai tawraga isi thamlakpani sumna matam khara di isi sanga yu amata saba thakpa tawdana adumak lairakpani adubu nongmu numit amadi isu isa se khangsa saning ba haiba doirakli ima daina so sumna hai ima aigi sa se handa marakti thakbi sa bisya soki matik yamna pamai sa si su khangawdana yamna saningai maru oina sajau singa si yamna saningai maduda ima na sumna hairakhi ibunga chaba yakiro nang yadri ko hojik chaba yadri imagi wafam aduda isu hoi hairaga dum tumina leire asumna matam khara leiraba matungda isu isasi yamna kana sanga se saning lagle mana masing asum charaga leiraba se agi sada yamna hainarakta ba haiba doirakle adubu aigi sada yawriba isorgi sakta masina di aigi isasi sanga sa kinuaidana aisu isasi haipeti phaurakpani asumna matam ase khara hojinkhibani na yoksang thagi matam su yorakpani nong monumit ama imanaba bobo haidana imanaba malai thangnaba laikai dagini maga si yoksang manungda mahaki birthday dai haidana ngonda hirakhi maduda aina su birthday party asi tangai phadana isu laki tawboti sanga saba se su matam khara gi oina khara khajikti nungai kadaba mandi haidana imanaba du dairami maduda imanaba duna na khoi gi imada su ke keno khara hainaro matam di phana kuirakle nangna sanga saraktri basi aduna muktang di yanaba hainara o haidana imanaba bobo na hairaklami masigi matungda isu matam se kharadi kuiraklabani na imada sanga si saragi haidana imada swairami maduda imana su sagi hairaga na khara khajik yenglaga saw haidana imana swairaki maduda ge su imana ba boboda kari thongdoino haidana hanglami maduda bobona sanoina tawra si haidana hairaki aisu yai haidana dum khumi asumna yoksang manung ase koiba langba tawruraba matungda yoksang kayani subano isu kawri asumna numitum madi akhoi kaksingda thabalai aduna birthday party ase tawruraba matungda kaksingda muksa siaidana imanaba bobona hairaklami imanaba bobogi mamana di nakhoi ngasigi numisi madi sathokotokpa tawruranu yoksang su koiba langba tawrure thabal simadi gyan tana nakhoi yumda leiro birthday party gi haidana thaktana sadana nakhoi su tawre aduna thabal simadi sakranu haidana imana su hairaklami maduda imagi wafam maduda imanaba rahul koba ma yawi imanaba rahulna ima kesu thoina kuirakloida lam asi su punglap lapa lam nati sidagi khara salaga dumak lairabanida aduna phasaloraga phalhalaki asumna haikiba matam maduda bobogi imaduna su hoi phasaloro aduga ngantana hala o haidana bobogi imaduna swairaki masigi matungda akhoi su harau lakli aigi kari du su dumak thodorai akhoi marini aigi kari da bobo si tongi aduga imanaba rahulgi kari da atopa imanaba ama tongi asumna mafam jaga si akhoi si thabal tawpham jaga kaksingi jaga si yoramdagi matamni kaksingi karamba jaga no haibodu madi akhoi si haidok sararogi masigi damakta mayamna puksel chauna ngakpiu asumna lakpa matamda lambi asi lamhaw ina su tawpa jaga amalai madugi mafam jaga do hek yorakpa matamda agi sasi mafam marang khangdana agi sasi tu sungba su phauraklammi maduda isu isasi kithikirum tawba horakle mafam marang amata khangdana aiga gari to minariba imanaba bobo duna sumna hairaki itaw kaidawragi nasado ingbaga phaurakpro itaw kesu thoina ingbadi phauraktida adu oiragana gari do kaino tapthara ido kaigino khara tapna thawbasina di phadro adum tapna dum thorasida haidana bobo ibani si wari watai sana dana thorakle thabal chongba lakna ba pakhang masa singa sina gari asi yang hek thawna khibana numitu madi khusi sasi khara khajik su ingi kalen matam bodi osilakle haibabu haibodi khara sagapa matam bodi osilakle haibabu
ꯇꯧꯕꯗꯕꯨ ꯈꯔꯗꯤ ꯏꯪꯂꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯁꯥꯔꯒꯁꯨ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯃꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯪꯂꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯕꯣꯕꯣ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯗꯅ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯥꯅ ꯊꯧꯔꯤꯕ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯃꯥꯡ ꯄꯥꯡꯅ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯇꯥꯟꯅꯕꯁꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯐꯪꯕ ꯋꯥꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯕꯜ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯔꯦ ꯊꯕꯜ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯕꯣꯕꯣ ꯍꯣꯏꯗꯤ ꯊꯕꯜ ꯆꯣꯡꯕꯗꯨꯃꯛ ꯆꯪꯈꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯏꯅꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯕꯜ ꯆꯣꯡꯕꯁꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯆꯣꯡꯍꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯥꯕꯜ ꯆꯣꯡꯕꯁꯤꯁꯨ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯪꯉꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯅꯝꯗꯅ ꯆꯣꯡꯍꯜꯂꯤ ꯊꯥꯕꯜꯁꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯔꯕꯩ ꯇꯨꯡꯗ ꯆꯣꯡꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯁꯥ ꯉꯥ ꯍꯦꯟꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯨ ꯅꯨꯡ ꯊꯛꯈꯤꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯊꯥꯕꯜ ꯆꯣꯡꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯔꯥꯒꯁꯦ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯃꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯊꯥꯕꯜ ꯆꯣꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯕꯜ ꯆꯣꯡꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯎꯔꯕꯅꯤꯗꯣ ꯑꯁ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯔꯥꯒꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯄꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯆꯠꯂꯁꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯔꯥꯒꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯔꯒ ꯄꯨꯂꯞ ꯍꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯉꯟꯅ ꯍꯜꯂꯛꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯍꯧꯕꯗꯥꯏꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯍꯧꯕꯗꯨꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯕꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯆꯣꯡꯉꯨꯗꯕꯅꯔ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯦꯀꯦꯟ ꯍꯥꯞ ꯊꯥꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯄ ꯕꯦꯟꯗꯔ ꯑꯃꯗ ꯌꯨ ꯊꯛꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯊꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯤꯅꯤꯠ 5-10 ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯦꯀꯦꯟ ꯍꯥꯞꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯁꯦꯀꯦꯟ ꯍꯥꯞꯇꯣ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯣꯡꯕ ꯍꯧꯔꯦ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯊꯥꯕꯜ ꯆꯣꯡꯕꯗ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯊꯥꯕꯜ ꯆꯣꯡꯕꯗ ꯐꯥꯔꯁ ꯍꯥꯞꯇ ꯄꯥꯏꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯁꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯁꯛꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯖꯩ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔ ꯂꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯈꯔ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯧꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯒ ꯌꯨꯕꯨꯗꯤ ꯈꯔ ꯊꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯑꯩꯁꯤ ꯌꯨꯁꯨ ꯀꯌꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅꯁꯨ ꯊꯛꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯃꯅꯝꯁꯨ ꯅꯝꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯄꯥꯛꯅ ꯌꯥꯔꯛꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏꯁꯤ ꯈꯔ ꯁꯥꯖꯤꯟꯕ ꯍꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯥꯡꯂꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯗꯨ ꯅꯝꯗꯅ ꯂꯧꯔꯛꯂꯦ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯅꯝꯕꯔ ꯂꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯛꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯊꯣꯛꯎꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯗ ꯏꯔꯒ ꯄꯤꯔꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯎꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯦꯗ ꯏꯔꯒ ꯄꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯊꯥꯕꯜ ꯆꯣꯡꯕ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯦꯗ ꯏꯔꯒ ꯄꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯛꯈꯠꯁꯤꯁꯨ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥꯕꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯋꯥ ꯁꯤꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯊꯥꯕꯜ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯕꯣꯕꯣꯗ ꯚꯥꯏ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯁꯤꯗꯣꯛꯄ ꯈꯣꯠꯄꯁꯤꯡ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯁꯨ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯝꯁꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯕꯣꯕꯣꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯪꯅ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯀꯣꯏꯗꯕꯗꯥꯏꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯅꯝꯕꯔ ꯂꯧꯔꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯥꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤ ꯊꯤꯜꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯥꯗꯒꯤꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩ ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯝ ꯍꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯁꯤꯗꯣꯛ ꯈꯣꯠꯇꯣꯛꯄꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯦ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯝꯕꯔ ꯂꯧꯔꯛꯄ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯁꯨ ꯁꯛꯈꯪ ꯃꯥꯏꯈꯪꯅꯍꯜꯂꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯄꯨꯔꯥ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯀꯣꯏꯅꯕꯃꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯅꯝꯕꯔ ꯂꯧꯔꯛꯄ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡꯒ ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯍꯧꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯝꯕꯤꯗꯣ ꯊꯤꯟꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯊꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯌꯨꯝꯁꯨ ꯈꯪꯗꯣꯛꯂꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯅꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯕꯣꯕꯣꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯗꯥꯎ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯑꯁ ꯀꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣꯗ ꯂꯩꯇ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯀꯣꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯝꯕꯔ ꯂꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯌꯥꯔꯛꯄꯅꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯣꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯕꯣꯕꯣꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯠꯇꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯕꯣꯕꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯒꯥꯔꯤ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯤ ꯆꯠꯊꯣꯛꯇꯅ ꯆꯠꯂꯛꯄꯅꯤꯅ ꯃꯗꯥꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯛꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯖꯒꯥꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯀꯤꯊꯤ ꯀꯤꯔꯝꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯏ
imanabasing adudi kasu thoina su wakhalda mata khandaba male mafam jaga si yorokpa matamda gari si pat hekta talai bobona kadawa yaurage thau talai bro bobogi wafam asida ina su thaudi kasu thoina takhidabani ngasai thau su phul halaga lakhibani hairaga boboda ina soirami bobona adu iragana kadoriba thau su phul halaga lai hai pat tat pagum torakli base karigino bai aisu khangde thau si mathanta ngasai ai phul su halaga lakhibani adu tat pagum torakli base gyamenga tadi ngai khose gari si mati ama illaga start hoba yabra yengsi asi hairaga gari do khoi su mati ama illi aduga gari do start hoba yabra yenge haidana start horaga yenglami adubu kasu thoina yaramde bobona as gari inbra hai babu humang dum kanglai on thopagi matawni da athengba matam asida hauriba matai da uwa khara khara hauriba jaga som sisu yengba matam don thona pharak tai as itaw se makhata na mu insira ngasagi ani de su sakhiba de su ayo na yokraba male khara thuna labadi phagadabni mamai leiraga nang phone do yauriba natro aisu yawi hairaga phone do sakhiba ani du da phone torami makhusu laglai gari kadawrage haidan hanglai gari si yadre haidana aikhuna su imanaba ani du da hairami maduda thau yauribra mukta yengo haidana aikhusi thau check tawraga yenglami adubu thau de kasu thoidokpa kaiba mata su toramde gari si su laibat sahi phadribani bobona hairakhi karino da gari si laiba su sahi phadri aduga karino asuk yadri basina karigi gari ahan bani do mangai aduga yadri basi karigino bobogi wafam maduda ina su khangde haidana hairakhi asumna aikhoisi lairingai matamda aikhogi tong thangba saruga somsida khara laptakna kanagumba misak amana san hoigalakpagumna makhol khara sutarakbani maduda bobona kaidawrage haidana yengsiluba matamda kanagumba misak amana san lapna hoibagumna mahaksu kanagumba misak amana sangi sajai ama pairaga san hoiribado urakpa jani madu urakpa matamda imanaba bobosi ada kanagumba ama san hoiraga laklai ahingi matam asida bu san hoibagi matam la hairaga bobona hairaklami maduda aikhoisu ahinga sida san hoiraga lakpa misaga si angau phaigi matawni haidana aikhoisi noknarami asuna leiringai matamda aikhoisi mapal thokke haidana mapal asisu pareng sangna thoknarami asumna leiringai matamda san asisu yamna nakna khongbagumna makhol khara sutarakpani aduga karino haidana aikhoisi mai leitholaga yengloba matamda ngasai makai san hoiraga lakpa misaga dudi khara laptakna dumak masi mata lengba tawda asum lakpagumna mahaki masasir lengbagumna di tawi masi dia mata lengba tawde ita adagi si asum lakpagumna di tawida adubu masi dia mata lengba tawde sibu kamaina tawribano asum nai khoi sima tha sanam yeng adu yengduna leiringai matamdane imanaba rahulna ada laiba nupa si masi so mata lengba tawde oi masa se khara lengbagumna di tawi adubu swai de sungla yoraktri se phanadi kuirese gari esi su kari da yadribano haipetang su light thalaga yengbadi yabani haipetang di light thalaga yengsi gari gi maramda hena thoidokna su khangbadi nati adubu haipeti yengsi asi haraga ise light thalaga haipet yenglami gari esi su aswiba pakna ude haidana isu imanaba boboda hairami asuna misaga si su aikhoina lapna laibado kanano haidana munna yengnaba haidana aikhoisi lairami adubu aigi sasi mafam marang khangdana tu ase khyau launa sungba horakpani maduda isu isasi aigi sa manungda leijari beisora si mafam asida kuina leigano haibagi sahum ama pirakpa horaklei maduda aina boboda bai mafam asida kuina sangna pantharaga leiragumsi yumda hanaba tawrasi kuina sangna hek pantharaga leirubada khudong thiba kaya moroma mata rakadabagi aigi sasi phau horaklei asumna aikhoisi angangaringai matamda rahulna sumna swairaki adubu ada lairiba misaga si kanano amutang di khangdoksi aigi gari gi light ase kaplaga yenge haidana gari gi light ado kaplaga yengba matamda misaga du sumangal da gari gumba mate hektaramde tawriba mong matau singa du dai khwegi sa singak pana sukham thinglei mangal da mata sutade aduga gari gi mangal ase hek muthapa matamda mai ase muthapa matamda kana gumba amana san hoiraga lakpa gumna makhol ase muktarakpani misaga du su sumtring sumnai khoi tamna masi leng dana lakpa gumna mami sami oinam urakpani asumna tawriba mong matau singa sidai khoi su isa singak pana sukham thinglei mafam jaga sidagi akhoi se khara thuna thadok tuna salasi haidana imanaba rahulna hairaki maduda aina
Mafam jaga sidagi khara thuna thadolabudi chatlani adubu gari sidi kamai toba gari se dum thana masai bro Rahul na as bobo na bani sinaraga ilo kai doba kya ai ko shodum tamna dum tharakya asum na hairakpani maduda bobo ibani si inara si haidana yanare gari si ile laga sum lai asum nang ngihaktan ki matung dai ko si imana ba Rahul lamadi imana ba bobo ai ko si nakala maromda matai dai ko si adumak sana bani maning thangba saruk adom dai ko si lai tholaga he yingluba matamda misak ama musik muba makai hauriba uwala na horiba marak aduda kanagumba misak ama sangi sajika si pijaraga laibugum na ko si urakpani tauriba mong mataw sing aduda ko si karino haidana isa singak pana sukham thengle ai gi sade yaujariba iswara si susan khinu haidana aingonda yamna kana laubugum na isi makhol khara sutarakpani imana ba sing asidai na so sum nai ita sida lairise mi dioroi mi dioroi masi phattaba laite mu lai mu swai sida sikhna kiba thawai mi gumba oribra nadragana mafam jaga sida thokpa thawai mi nadragana lai phattaba ori jala asumne hek hairuba matamda imana ba Rahul se kharasu lai gi tingi matangda khara tingkhela kheli mahakna so sum nai rakhi hera mafam sida bu hoji kangi matamda lai gi tingi ama lai gadrane Hojikangi asuk yamna science ki juk chawkhalaba matam asida kanana lagi tingi laiga doribano as mawam talok disi laukhara thuna sasi natragana haipe sangsilaga yengsia bro asumna hairakpa matam daina su as itaw sangsilaga yengbai nang supura berani sida bu kamaina sangsilaga yenga doribano ahingi matam asida kanana sansenaga doriba nate hojipu kanana sakka doribano ahingi matam asida nang so amukta khalega yengu asumne khaiba matam dai mana ba Rahul asi su sablepi asumna nge haktang ki matung dai khoisi tumin lairaga maya silai tholaga sakki haidana hek tawba matam da ai khogi mamang thangba saruga sida kana gumba misak amana mu sanna si hoiraga ai khogi mamanga sida kana gumba amana tabli salibodo ai surakpani tawriba mong mataw singa dudagi sasi yamna ngakli kisu yamna kirami ai khoisi salambado sablepi gari gi light thalibada su khara tamna ubani haibadi akhoi gi mamang na haiba gi wani khara su lapi maduda Rahul gi masasi khara su kiraklaba male bhai kaino da adagi si nupa mana san hoiraga saliba sibu masibu karino asum hairai maduda ina ida sidi mata amani da mafam jaga si kai thokpa jano mafam asidagi mi suna tabani na khoisi giamenga ingau reda haiduna lairingai matamda bobona mafam jaga si hayeng nanga khangna gadori bonu pido number lawra ponu pido maduda mutang hangaga yengo mafam jaga si hayeng wa chathok jasen tawba matamda khara section sajinai khoisu chasi khutta sumai asengba mata supairakti hairaga khoi mari si wari watai khara sane mamang thangna saliba misaga sisu sangi makhorida yamba sarik masadasu kiding launa khinglaga dumak salibani ai khoisu nupa aduna saliba maike dom dei sasi khara kirapna sale asum nangi haktangi matungda tung thangba sarugo somsida kana gumba misak amana lakpa gumna suru naiba gumna sorokki mataida horiba mana masinga kangba mayam simado nai theklaga lakpa gumna makhol khara sutarakpani madudai khoisi karino haidana mai lai tholaga yengloi suru nai theklaga lakpagi khonjela sedo maktai adubu kanagumba mata ubodi phangde kaino da makhola side dumak hauduna tai hauraga tare aduga masak masadi amata uba phangde kamaina torino sibo haidana wakhal khali asumnang ngihaktangi matungda ai khoisu isa si kibana thak ikle za ki wakhal yamna khalakle Rahul na sumnai rakhi ai dinga sai makai khanbu khanjiludi isa si won thona su ki rakhreda on thokpani asigumba thong singasi mamang thaki matamda mu phaksu thengnaratri aduga torakliba pumnamak singasina karino gyamenga mate hekta atri hairaga laithorakpa matamda haujingi haktangi mamangda khoigi mamang thangba saroga somsida salambo nupado labukta prap sanadu hoiraga kumthakre ai khoisi gari do khara inkhalaga yengsi haidana prap inkhalaga yenglubani adubu imanaba Rahul gi gari de su khara yangna thokalaga yenglubada misaka do lairamde tawriba mong mataw singa sidai khoisi karino haidana isa singak pana sukham thengle maduda imanaba Rahul na
mafam jaga asidi numidangi matamda lakpa yadaba mafam haibadu oiredana itaw khara thuna sanaba tawsira natragadi mafam jaga asi khudong thiba yamna nanglakpat soidre asi hairaga khoisi khara thuna sakki haidana hek tawba matamda tungda horiba uwa mayam singa si prok prok tiklaga makhada loina tarakpagumna masa singa se loina hekta makhada brambam launa tarakpani maduda karino haidana khoisi laitholaga yingloba matamda u masa singa si tiklaga tarakpoida khanbadu kasu thudokpa mata tawramda adum tumina leirami mahanagi matogumna masa masagi u pambi singa duda loina hekta pangkhanaduna leirami asumna tawriba mo matog singa si khoi sungakpana kham thengle rahulna hairakhi lao gari se khara thuna illaga yumda yawnaba hotnarasi natragana gari do start illaga start ado hoba yabra yengudana hairaga yenglapa matamda khoi si illaga start ado hoba yabra yengi adu bu start ado hoba haiba pakna yaramde asumna ngi haktangi matungda khoi si tung thangba saruga somsida hodong yamna kanna siknabagi makhol ama yamna hauna tarakpani tarakliba khonjal mayam singado khoisu karino hadana laitholaga yingloi adubu mami sami oina soroki matai da lanna horiba uwa mayam singadogi marakta kanagumba misaga madum sapagum nai khoida aisi uba horakpani ai khoi tamna suma mi sami oina nakslakpagum nai khoisi urapani aduga tong hek laithokpa matamdana kanagumba amana khoigi hek tung asida lakpagumna sohum kharasu phanglakpani asuna tawriba mo matau singa se khoisu kiba khara khangjilaga yumdabu yorabadi haidana khoisi gari do khara kan illa ka lakpani imanaba bobon hairakhi asigi thabaga sidi matu manau sar haiba yabana teko numidang matamda gai khoisi yu thaklabasu thabal mafam se mohana salagumsi asuk yamna natai sada basibu karino gari do khara kan illa ga start hoba yabra yengge haidana start horami adubu yamna ngakliba amana ngasai makhadi kasu thoina mata start asi hoba yadabani handa mukti laibak phaba haigadra gari asi start hoba yarakle madida khoisu start asi hoba yaringai da khara thuna thaurasi natragade muksu pharak tarakpa yai haidana khoisi prap gari do thauraga lakpani tungthangba saruga somsida su kana gumba misaga mana inarakpagumna sahom khara su phangi mai laithoktuna yengluba matamda u karak aduda kana gumba misaga ma aikhoda septha yengbagumna sahum khara su phangi haidana isi yengthobani maduda kana gumba khara muksu muna laibada surapani masidi mata mani hairaga aikhoise prap thauraga laklaba matamda imanaba bobo madi rahul su masa gi mayumda lehore asuna tawrakliba mo matau singa sidai sui sasi kithi kirum tawraga yumai kai pangna domak lakpani yumma kai pangna lakpa matamda imanaba singa si suma khoi gi mayumda domak sanghoro haidana isi hairam laba matungda yumda lakpani asuna tawriba mo matau singa sidai gi sasi kithi kirum tawraga domak lakpani adubu aigi tungthangba saruga sidai sui sasi haipe yenglaga lai tungthangba saruga somsida kanagumba ama adum inarakpagumna gi sasi phaurakpani tungthangba saruga somsida kanagumba ama adum phaurakpagumna haibadi inarakpagumna phauраklibasi sidi karinoda asonthokpagi matawni ngasi aigi sade thengnariba mayam asi mamang thakki matamda sumnasu amata su tawrakhidri phare aisu isase yum yokslakadorabanina aisu ima hoida amutangdi khujulai kham tawraga mai okthohandraga de yaroidori hairaga isi gari do parap aikhoigi sumang tana thaujalakle adubu aigi sagi tungthangba saruga somsida kanagumba misaga madum leibagumna aisu isada yamna pharakpani tawraiba mayam pumnamak singa sikarino haidana aisu isada yamna khanjilaba matungda isasi yamna kirami konthongda so aisi mai laitholaga yenglubani konthong thangba saruga somsida su kanagumba ama musinmun hekta leplaga lairami tawraiba mo matau singa sidai sui sasi ningjing mangjing naraga isi yamna kina yumda prap thaujilakpani konthongda hek thaujilakpa matamda isu imasi yamna kana korami maduda imadi ai singairami bazani ima do mikap thoraklaba matamda kaidauragi haidana prap thorakpani asumna thorakpa matamda imagi masadasu tungthangba saruk adomda tawrakliba mayam pumnamak singadu urabazani imagi masadasu mihul ithak thakalaga kaidauragi haidana ingonda prap koksilakli aduga khara thuna sanglo haidana imana isi koksilakpani aisu prap sangsilli ngasai thokiba wari mayam singadu aisu imada loina tamle maduda imana
ꯑꯩꯅ ꯊꯦꯡꯅ ꯃꯝꯅ ꯁꯛꯀꯅꯨꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤ ꯁꯥꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯥꯗꯨꯁꯨ ꯏꯁꯣꯔ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯐꯝꯗꯤ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯋꯥꯊꯤ ꯋꯥꯔꯦꯝ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯅꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒꯁꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯏꯃꯥꯅ ꯈꯨꯖꯨ ꯂꯩꯈꯥꯝ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯩ ꯑꯣꯛꯊꯣꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯈꯨꯖꯨ ꯂꯩꯈꯥꯝ ꯈꯔ ꯑꯣꯛꯊꯣꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯔꯗꯤ ꯁꯥꯐꯔꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯕꯣꯕꯣꯗ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡꯗꯤ ꯇꯨꯝꯕꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯣꯝꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯖꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯕꯣꯕꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯔꯥꯡ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯕꯣꯕꯣꯗ ꯇꯝꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯕꯣꯕꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯃꯤꯠꯇꯁꯨ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯀꯩꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯎꯕꯗꯨꯗ ꯁꯦꯔꯥꯟ ꯇꯨꯔꯥꯟ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯎꯔꯝꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯕꯣꯕꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯥꯎ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯠꯄꯗ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯊꯥꯕꯜ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯝꯕꯔ ꯂꯧꯔꯛꯄ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯩꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯁꯟ ꯑꯃꯒ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯗꯣ ꯈꯔ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯆꯥꯈꯤꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯒ ꯈꯪꯅꯖꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯩꯒ ꯈꯪꯅꯔꯛꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯥꯕꯜꯗ ꯅꯝꯕꯔ ꯄꯤꯅꯗꯨꯅ ꯈꯪꯅꯔꯛꯄ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒꯁꯤ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯈꯣꯡꯗꯥꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯏꯃꯤꯠꯇꯁꯨ ꯏꯆꯥ ꯑꯃ ꯎꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯃꯛꯁꯨ ꯀꯥꯎꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯊꯣꯛꯆꯔꯤꯕ WhatsApp ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯅꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ ꯐꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ